الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай хӀара деза денош вайн беркате дойла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла массеран гӀурбанаш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, тахана Ас шу дуьхьа шу дин дуьзна. Аса шуна Сайн ниӀматаш кхачам болуш дӀа а кхачийна. «ورضيت لكم الإسلام دينا», Со шуна хӀокху ислам динан реза а хилла, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху аят хьокъехь имам Ибн Касирса тафсир дечу хенахь хьахдо, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху умматана уггара доккха дина хилла долу ниӀмат, иза хӀара ислам дин вайна кхочушдина хилар дара боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна хӀара хӀокху умматана хӀара ислам дин кхочушдина, дуьззина хьа а кхачийна, хӀокху ислам динехь я тӀетоха, я дӀадаккха а хӀумма а дац. Иштта цундела вайна ислам дин доцург кхин цхьа а динан хьашто йолуш дац вай. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь бен ма вайна кхин цхьанний пайхамаргахь хьашто ца хиларе терра. Цхьа шеко яц вай, ша мел болу пайхамарш уьш къобалбеш бу, уьш цаьрца ийман дуьллуш ду вай, иза ийманах цхьа дакъа а ду иза. Амма вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна вай декъала хилийтархьама, хӀара ислам дин вайна довза ма-деззара, вай декъала хилархьама, вай лело дезаш дерг билгалдеш ваийтина ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша мел болу пайхамаршна царна тӀаьххьара ваийтина пайхамар ву иза, иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ша мел болу пайхамаршна мухӀар таӀош ваийтина ву. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза и тӀаьххьара пайхамар хилар кеппара АллахӀа иза адамашна а, джинашна а, массарна а ваийтина элча ву иза, тӀаьххьарлера элча ву иза. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал динарг вайна хьанал ду, цо хьарам динарг иза вайна хьарам ду. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цо вайна билгал дина дерг оцунна тӀехь кхачам хила безаш бу вайна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а хӀума ца дитина, вайна вай декъала хилархьама, вай лело дезаш дерг, вай дакъазаллах лардалархьама, вай гена довла дезаш дерг, и шадерг билгал дина а бен. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мел аьлла долу дош, иза бакъ хилар, и нийса дерг хилар билгалдеш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цунна билгалдеш дерг и шегара вахьйу доллан дера боху: «وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا». Кхачаме хилла-кх, кхочуш хилла-кх хьан Делан дешнаш, уьш бакъ хиларца, уьш нийса хиларца. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна Къуръан чохь билгал мел дина дерг, иштта шайн элчан маттахула цо вайна билгал мел дина дерг, иза кхочуш хилла хьуна, иза бакъдерг дара хьуна. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна хӀора дина долу омар, вайна хӀора АллахӀ Ӏазза ва Джалла дина долу нехӀи, и шадерг нийса дерг дара хьуна. Оцу тӀехь цхьа а шеко хила йиш яц бусулба стаг. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана со шуна, тахана ас шуна, шу дуьхьа хӀара ислам дин, шу дин кхочушдина, иза дуьзна шуна. Ша шуна ниӀматаш кхачам болуш делла шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «ورضيت لكم الإسلام دينا», хӀокху ислам динан ша реза волуш шуна иза делла а ду шуна, боху. ТӀаккха вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша реза волуш делла долу хӀара ислам дин а, оцу ислам динан реза хила дезаш ду вай а. Массо а хӀумангахь, массо а дакъангахь ислам динехь долуш долу, вайна иза, вай синошна иза дезаш хилахь, ца хилахь а, вай и шадерг вайна деза дезаш ду, вай и шадерг къобалдан дезаш ду. ХӀунда аьлча АллахӀан Ӏазза ва Джалла иза дукха дезна долу дела, АллахӀан Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу динан реза хила дела. ТӀаккха иштта вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, леррина вайна и ислам дин хьакхачош вай декъала хилархьама, вайна оьшуш дерг довзуьйтуш ваийтина ву, шайн пайхамарш юкъара уггар гӀолехь волу пайхамар вайна ваийтина АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иштта шайн жайнаш юкъара уггар сийлахь долу жайна а доссийна вайна АллахӀа, иза АллахӀан Къуръан ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀора бусулба стага вайна хаа деза, вайна декъала хилархьама, иза вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадазар хила дезаш дерг иза дуй. ТӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалхьас дуьйцу Ӏабдуллах ибн Ӏаббасигара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, «اليوم أكملت لكم دينكم» бохуш долу аятана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша тахана шу дуьхьа шу дин кхочушдина аьллачу хенахь, кхузахь дуьйцуш дерг Ӏабдуллах ибн Ӏаббас боху, иза ислам дин ду шуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен пайхамарана, иштта бусулба нахана хаам бина, ша хӀокху динан реза хилар. ХӀара дин ша шу ийман, шу дин кхочушдина хилар, кхул тӀаьхьа хӀокху динехь тӀетоха а я дӀадаккха а хӀумма дац шуна аьлла, билгалдина ду боху Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Шихьабас дуьйцу Ӏумар ибн ал-Хаттабигара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ӏумар ибн ал-Хаттабас боху, цхьана дийнахь жуьгташах цхьа стаг тӀевеара шайна. ТӀе а веана, цо элира: «يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونه». Аят ду Къуръан чохь, шу Къуръан чохь аят ду, аша доьшуш а ду иза аьлла. И аьллачу хенахь оцу жуьгтичо цул тӀаьхьа элира: «لو نزلت علينا معشر اليهود لأخذنا ذلك اليوم عيدا», аьлла. ХӀара аят тхуна хьокъехь, тхан жуьгташна хьокъехь доьссина далахьара, оха и де тхайна Ӏийд дина лоцур дара. Тхайна оцу дийнах Ӏийд дийр дара оха аьлла. ТӀаккха Ӏумарса: «أي آية؟ Муьлха аят ду ахь дуьйцуш дерг?» аьлла. ТӀаккха оцу жуьгтичо аят дийшира боху: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», аьлла. ТӀаккха цо аьллачу хенахь Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла: «قد عرفنا ذلك اليوم». Тхуна и муьлха де ду хаьа хьуна. Тхуна чӀогӀа дика хаьа хьуна иза муьлха де ду а. Иштта тхуна хаьа хьуна и доьссина долу меттиг, и аят доьссина долу меттиг а вай элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун меттиг ю хаьа тхуна. Иза дара хьуна боху цо, иза Ӏарафат де дара иза, пӀераскан дийнахь дара иза аьлла. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, иза оцу аятах дерг девзаш вац, делахь и жуьгтий шайн дагахь цуьнгара цхьаъ даккха гӀерташ аьллачу хенахь, и мичахь доьссина, и маца доьссина шадерг хууш дара. Цундела пайхамар сахьабашна иза муха хуур дац, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла и аят доссучу хенахь вайна хӀара дин кхочуш хилар билгалдеш доьссина хилла долу аят ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха ма-аллара, и аят дуссучу хенахь, и аят доссар бахьана дуьйцучу хенахь, и аят доьссинчул тӀаьхьа Ӏарафат дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара хьаж деш волу хан хилла ю иза, хьаджатул вадаӀ олу цунах, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадика еш дина хилла долу хьаж ду иза. ТӀаккха и доьссинчул тӀаьхьа дуккха а болу Ӏеламнаха хьахадо, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 91 де даьллачул тӀаьхьа дӀакхелхира боху. Цо гойтуш дерг хӀун ду, и аят доьссинера дин кхочушдеш, цул тӀаьхьа оцу динехь тӀетоха а, дӀадаккха а хӀума хир доций билгалдеш. Хьатта цхьаболу сахьабашкара, масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттабигара деана ма-хиллара, и аят доьссинчу хенахь Ӏумар ибн ал-Хаттаб вилхира аьлла доху. ХӀунда аьлча, хьо хӀунда воьлху, я Ӏумар, аьлла шега хаьттинчу хенахь, боккъала цхьа хӀума ма дац кхочуш хуьлуш, иза кхочуш хилла даьллачул тӀаьхьа, и цул тӀаьхьа оьшуш а бен аьлла. И боху хилла, и ислам дин оьшур ду боху дац, ислам динехь цхьа эшамаш хир бу боху дац иза. Амма ислам дин лелош болу нах, цаьргахь хир бу и эшам. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахь ма-аллара: «النجوم أمنة للسماء», аьлла цо. Тигаларш, седарчий, уьш тигал ларъеш седарчий ду, уьш тигал ларъеш ду. И боху ду: «إذا أتى وقتهم», церан хан еанчу хенахь, Дала царна яздина йолу хан еанчу хенахь, и тигаларш, царна Дала дина хилла долу ваӀда, йина хилла долу ваӀда кхочуш хир ю аьлла. И хӀун дара, и тигалар седарчий вахьа эгчу хенахь, тигаларш юькъалур йолуш хилар къематде тӀедарна. Цул тӀаьхьа аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шайн сахьабашна амана ву ша аьлла. Шайн сахьабашна кхерамазалле уьш ларбеш верг ву ша аьлла. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен сахьабашна Дала царна йина хилла йолу ваӀда царна тӀейогӀур ю хьуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀун дара? Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа эгна хилла долу питанаш, нахана юкъахьа, масалан, бусулба динехь хилла болу нах дуккха а тобанашкахьа дин чуьра арабовлар. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, Макка, Мадина, ТӀаиф йоцуш йолу ша мел йолу меттара дуккха а нах дин чуьра арабевлла хилар хьахош. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла дара иза. Юха цул тӀаьхьа аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаша, уьш царна тӀаьхьа богӀуш болчарна кхерамазаллина бу уьш, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха ша йина хилла йолу ваӀда кхочушйийр ю аьлла. Пайхамар сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа и питанаш кхин а чӀогӀа дукха даьржар долуш хилар билгало хилла иза, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина. Цундела пайхамар сахьабашна Ӏумар ибн ал-Хаттаба иза вилханчу хенахьа, и аят доьссинчул тӀаьхьа бахьана хӀун дара? Иштта кӀез-кӀезига и ислам дин лелош болу нах, церан ийман гӀеллур хилар, царна юкъахь дуккха тиларш даьржар долуш хилар. Амма вайна тӀехь ду, вайна хаа дезаш дерг ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара ислам дин кхочушдина хилча, хӀокху динехь тӀетоха я дӀадаккха цхьа а хӀума дац, амма хьо гал ца валархьама, хьо нийса некъа тӀехь хилархьама, вай дерза дезаш дерг, шега хьаьнга тӀедерза дезаш ду, иза Къуръан ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта оцу Ӏарафат денахьа, ша хьехам бечу хенахьа, хьахийна ма-хиллара, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа ша шуна дуьтур долуш цхьа хӀума ду, нагахь санна шу оцу хӀуманах таслахьа, шу цкъа а тиларчохь хир доцуш. Иза хӀун ду аьлча, Къуръан ду аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела кхунах вайн билгал долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташкахьа вайн билгал динарг: «اليوم أكملت لكم دينكم», аьллачу хенахьа, ас шуна тахана шу дуьхьа шу дин кхочушдина аьлча, хӀокху аятангахьа Ӏеламнаха билгал до дуккха пайданаш бу вайн хьабаккха. Дуьххьалера пайда хӀун бу? Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара дин кхочушдина хилча, вай цхьа а хьашто яц хӀокху динахьа цхьаъ тӀетоха. Шадерг вайн, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина вахьдиллина ду. Цундела цхьанна де бакъо яц ша ислам динах ду бохуша, Ӏибадат до бохуша, шайгара хӀуманаш лело. Амма цхьаболу, масалан, тиларчохь йолу тобанаш вай хьахийча, бидӀат охӀланах болуш болу, ислам динехьа тайп-тайпана бидӀаташ лелоша, шаьш деш дерг дика бидӀат ду, хаза бидӀат ду бохуша, амма оцара лелош дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза ислам динан тӀекхуллуш йолу харцо ю иза, хӀара ислам динна кхочуш хилла дац бохург санна ду иза. Цаьрга, цара дуьйцуш дерг хьо хьажа волавелча. Иза имам Маликса, рахьимахуллахӀ, аьлла ма-хиллара, масалан, цхьамма: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا خان الرسالة», аьлла цо. Нагахь санна цхьамма хӀокху ислам динехь цхьа бидӀат юкъадаьккхахь, ша юкъадаьккхина долу бидӀат, хӀара хаза бидӀат ду, хӀара дика бидӀат ду бохуша, цо иза юкъадаккхахь, оцу кепара цо и леладахь, иза чӀагӀонаш еш ву хьуна Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега дӀакхачаде аьлла долу и рисалатана ямарт хилла иза аьлла. Цо и рисала дӀа ца кхачийна аьлла. Цундела бусулба нахана хаа деза, хӀокху динехь дерг иза вайн кхачаме ду шадерг. Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадисангахь ма-хиллара, вайн нана Ӏаишас дийцина, радияллаху Ӏанха, тӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Цхьамма хӀокху динехь, хӀокху динах доцуш долу керла хӀума юкъадаккхахь, иза ислам динах ду, иза Ӏибадат ду бохуша, иза юхатоьхна хир ду хьуна аьлла. Иштта кхечу хьадисангахь вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьамма цхьа Ӏамал яхь, Делан элчано ша и е аьлла омра дина а доцуша, и Ӏамал цуьнгара юхатоьхна хир ю аьлла. Дала Къуръан чохь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Шуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дерг, цо шуна хьакхачийна дерг, «فخذوه», иза хьаэца аша, амма цо нахьи дина долчунах гена довлалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайна ма-хуьллу гена довлалаш, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахьи дина долу хӀуманна хьо нагахь санна и лело волахь, хьо дакъазавалар бен кхин хӀума а карор дац хьуна. ТӀаккха иштта хӀокху аятах хьаболуш болу пайданашах цхьа пайда бу, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахана шайн ниӀматаш тайп-тайпана билгала, къайлаха гуш долу тайп-тайпана ниӀматаш делла хилар. Церах уггар доккха долу ниӀмат дара хьуна иза, цо вайна вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтар. Вай умматана вайна веана, вайна ваийтина АллахӀ Ӏазза ва Джалла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ниӀмат ма деллера ийман диллина болчу нахана, цо царна, царна юккъара волуш волу элча ваийтинчу хенахь, «يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة». Иза вара хьуна царна АллахӀан аяташ доьшуш, уьш цӀанбеш, бусулба нахана тӀекхуллуш йолу харцонах и бусулба нах цӀанбеш, царна юкъахь эгна йолу хьагӀнаш, тӀаккха царна юкъахь йолуш йолу и цамгарш, оцерах и цӀанбеш и бусулба нах. Иштта иза вара хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «يعلمهم الكتاب», царна китаб Ӏамош вара иза, Къуръан Ӏамош вара иза, хьикмат Ӏамош вара иза, суннат Ӏамош вара иза царна. Ай, нийса долуш долу хӀокху динехь дерг а Ӏамош вара вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «وإن كانوا من قبل ذلك لفي ضلال مبين». Цул хьалха билггал тилар чохь уьш хилла балахь а. Ай, дуккха болу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валли заман чохь хилла болу мушрик нах а, кхин болу тилар чохь хилла болу нах. Иштта кхоалгӀа дерг оцунаха иза хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахана хӀара сийлахь долу дина, хӀара сийлахь долу ислам дин, къаьсттина хӀара ислам динан бен реза вац АллахӀ. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла нахегара къобал дийр долуш дац цара лелош долу кхидолу динаш, я цара лелош долу кхидолу, шайн дагахьа иза хӀокху динехьа цхьа низам ду бохуш лелош долу хӀума. Масалан, керста нахегара, жуьгташкара, жӀарна Ӏибадат деш берш, кхиболу керста нахегара, цаьргара АллахӀ иза къобал дийр долуш дац, мел чӀогӀа цара шайн даггара иза деш далахь. Иштта оцу юкъа догӀуш ду, масалан, тахана куьйгалла даргахь лелош долу хӀума. Масалан, цхьаболчара демократи бохуш долу хӀума леладо шайн дагахь, куьйгалла леладо шаьш бохуш, я конституци бохуш, керста наха юкъадаьккхина долу законаш леладо. И шадерг а оцу динах тера хӀума ду иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цкъа а къобал дийр долуш дац. Амма АллахӀ къобал дийр дерг хӀун ду, ша доссийна долу куьйгалла ду. Оцунна тӀаьхьаваза шу хӀора бусулба стаг. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ислам дин доцург кхидерг дезаш волу стаг, цуьнгара и цкъа а къобал дийр долуш дац хьуна, «وهو في الآخرة من الخاسرين». Иза эхартахьа дакъаза бевллачарах хир ву хьуна. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إن الدين عند الله الإسلام». АллахӀа къобал деш долу дин иза ислам дин ду. «وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم». Шайн китаба доьссина хилла болу жуьгтий, насараша, уьш шайн юкъахь хилла бовла ца буьйлабелира хьуна, яъни шайна цунах лууш дерг ду, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат шайн билггал девзаш доллушехьа, иза веанчу хенахь уьш цунна тӀаьхьабаза безаш бара, амма и шайна юкъара ца хилар бахьана долуша, цара Делан элчан сифаташ, цуьнан куьцаш къайладаьхна-кх цара. Ай шайна иза билггала и элча вуй хиъначул тӀаьхьа бен ма дуьхьал ца бевлира хьуна уьш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, иза царна, иза хӀунда дара цара деш дерг, шайна юкъахь цхьана и хьагӀнаш хилар бахьана долуш дара. Шайна юкъахьа царна нийса дерг тӀелаца къобал ца дойтуш и хьагӀнаш хилар бахьана долуша, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна юкъара ца хилар бахьана долуш къобал ца вира цара, цара цунна оцу и бахьана долуш ийман ца диллира. «ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب». АллахӀан аяташ царна керстал деш берша, баккъалла АллахӀа шен хьесап дарехь сиха ву хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела хӀора бусулба стагана тӀехь важиб ду, цо иза АллахӀ реза хилла волчу хӀуманна реза хилара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна тӀедиллинарг кхочушдан хьажар. Иштта Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, СаӀд ибн Аби Ваккъас дуьйцу, тӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من قال حين يسمع المؤذن», муаззино, азан деш волчо, и цо азан дечу хенахь шайна хезчо, нагахь санна и хезчо алахьа: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Шайна и азан деш хезчу хенахь цо АллахӀ воцург шайна Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а вац, АллахӀна Ӏибадат даргахь цунна цхьа а декъашхо вац, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча а ву. «رضيت بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا», аьлларг, со АллахӀ Ӏазза ва Джалла сайн Дела хиларна реза а хилла, меттахь хьо реза хилар ду оккхахь дуьйцуш дерг. Иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сайн элча хиларна а реза а хилла со, ислам дин сайн дин хиларна а реза хилла со, «غفر له ذنبه», цуьнан къиношна Дала гечдийр ду хьуна боху. ТӀаккха иштта кхунах вайна хьаболуш болу пайданашаха, уггара коьрта болуш болу пайданашаха ала а мегар долуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху ислам динехьа шайн ахкамаш вайна билггал динчул тӀаьхьа, доссийначул тӀаьхьа Къуръан чохьа Дала хӀокху динан белхаш ду вайна билггал дина. ХӀокху динехь долуш долу ахкамаш ду вайна билггал дина. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн куьйгалла доссийна вайна. Шайн куьйгалла вай хӀокху дуьненахь вай лелачу хенахь вайна юкъахь АллахӀан куьйгаллица вайна юкъахьа лело дезаш хиларна. ТӀаккха вай элчано боху, тӀаккха иза вайна АллахӀа билггал дина хилча, вайна хаа деза, и АллахӀан ахкамаша, АллахӀан, тӀаккха и куьйгалла, иза эхарт тӀедаллалц цкъа а хийцалур долуш дац иза. Я цунна меттана кхинарг хила йиш йолуш дац. Бусулба стагана хаа деза и цкъа а хийцалур доций, цундела иза даиман хила везаш ву АллахӀа доссийначунца куьйгалла деш, тӀаккха цуьнан масал далийча, масалан, вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохьа жуьгтий бийцина, АллахӀа Къуръан чохь насараш бийцина, кхиболу керста нах бийцина АллахӀа. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна омар дина, оцу керста нахаца царний юкъаметтиг ца лелаяр, оцу керста нахаца царний вовшех долуш долу и гергарло, накъосталла ца леладар, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза вайна хьарам деш, цаьрца царна йолу и вовшийн накъостий хилар бохуш дерг, иза вайна хьарам дина Къуръан чохь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض». ХӀай ийман диллина берш, аша керста нах шайна накъостий, гӀоьнчий ма лийца аша боху. Уьш вовшех бу шуна накъостий, гӀоьнчий, тӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». И керста нах шайна гӀоьнчий, накъостий луьйчу верг, иза церах ву хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна и ахкамаш билгал дина хилча, церах ду, масалан, хӀинца вай дийцина дерг оцу керста нахаца царна йолу юкъаметтиг вай ларъян езаш хилар, цаьрца царний вовшех уьш сан накъостий бу, гергара бу, уьш дика нах бу бохуша, иза вайна мегаш ца хилар Дала билгал дина хилча, иза къематде даллалц хила дезаш хӀума ду вайна юкъахь. ТӀаккха цундела цхьаъ ма вогӀийла тахана, тахана вай зама хийцаелла, вайна тахана кхин зама ю, цкъа хӀинца тахана болуш болу керста наха, масалан, иза гӀазкхий хуьлийла уьш, я кхиболу жуьгтий, масалан, я кхиболу керста наха, уьш хӀинца дика нах бу уьш, уьш вайн накъостий бу, вай цаьрца царний накъосталла лело деза бохуша, тахана вайн зама, вайн хаьа, вай къоман юкъахь бу-кх шайн дин доьхкина болу нах, шайн дин доьхкина, шайн сий доьхкина, шайн къам доьхкина, керста нахана бохк белла, шайн дин доьхкина болу гӀазкхашна болуш болу. Цара хӀун дуьйцу? Хьо ойла, хьо цара дуьйцучуьнга ладогӀа волавелча, тахана болу керста нах, и тахана болу и гӀазкхий, уьш, вай дайша масех бӀе шарахь шайн дуьхьал тӀом бина болу, хилла болу и гӀазкхий санна бац уьш. Вай дайша масех бӀе шар чохь шайн синош а, шайн тӀаккха дӀаделла хилла болу, шайн сий лардеш, шайн дин лардеш, хӀан-хӀа, уьш санна бац, уьш таханлераш диканаш бу аьлла, оцу кепара кхетам болуш а карабо хьуна тахана вай къомах болу, шайн дин доьхкина болу цхьаболу нах. Амма иза доккха тилар ду иза. Иза цхьа шеко йоцуш доккха тилар ду иза, муххале а хьо хьажа волавелча, тахана оцарна бохк белла, оцу керстанеха, царна дезарг тӀелаьцна лелаш болу наха, керста стаг цкъа бусулба стагана реза хила йиш йолуш вац, иза шен дин тӀехь ваззалц. Цундела аьлча Дала Къуръан чохь жуьгтий, насараш буьйцучу хенахь: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم», бо. И жуьгтий, насараш хьуна цкъа реза хир болуш бац, хьо царна тӀехь ваззалц аьлла. ТӀаккха тахана хьуна керста нах реза балахь, хьуна хаа, ахь ойла еза, хӀара хӀун дин ду те ас лелош дерг аьлла. Ас лелош дерг баккъалла дин ду те, я и керстанех дин ду те ас лелош дерг аьлла, оцу хӀуманна ойла еш хила везаш ву муьлхха а хьекъал долуш волу бусулба стаг. Амма вайна хаьа, цхьа шеко йоцуш, цара дуьйцуш дерг, царна дезарг тӀелаьцна лелаш болу, дин доьхкина болу нах, тахана цара вай къоман юкъахь лелош дерг хьовса. Кегийрхой вай хьаэцча, церан динан кхетам галбоккхуш бу, цергахь долу гӀиллакх дӀадоккхуш ду, царна юкъара Ӏадаташ дӀадохуш ду, зударий шайн лаьагӀа лелош бу, шайн лаьачу кепара арахь, массо а меттахь буьйсанна я интернет чохь массо а меттахь бу. И шадерг хӀун ду? Оцу керста наха церан Ӏалашо ю иза. Вайна ма хаьа, оцу масех хьо вай истори хьовса дуьйладелча, церан даим хилла йолу Ӏалашо ю иза. ХӀара къам ма, хӀара къам, хӀара бусулба нехан къам ду, хӀара вайнехан къам ма, хӀорш доьналла долуш нах бу. ХӀокхуьнгара вайн толам баккха ца ло, хӀокхуьнгара толам баккхархьама, хӀорш эша бархьама, вай царна юкъахь боьхалла яржо еза. Вай церан зударий галбаха беза. Вай церан божарий бу бохуш берш эца беза бохуша, и Ӏалашо церан масех бӀе шарахь даиман иштта хьайогӀуш ю и. И тахана церан кхочуш хуьлуш ю иза, вай къомах цхьаболу нах шайн дин дохкар бахьана долуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн къинхетамах ма дохийла вай. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цундела боху: «والذين كفروا», и керста нах бу, уьш дерриге цхьаъ хилар даиманна, уьш билгалбеш лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «والذين كفروا بعضهم أولياء بعض». Амма керсталла дина болу нах уьш вовшийн гӀоьнчий, накъостий бу хьуна. «إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير», бо. Нагахь санна аша, хӀай ийман диллина болу нах, и керста нах шайна мостагӀий лаьцна, шу вовшех накъостий, гӀоьнчий ца хилахь, хӀокху латтана тӀехь питана хир ду шуна. Питана хӀун ду иза? Иза, имамул БагӀавис ма-аллара, уггар хьалха керсталла чӀагӀдалар ду иза. Иштта боккха болу бохам хир бу хьуна, ай ислам дин гӀелдалар ду иза. И шадерг маца хуьлуш ду, тахана вайна гуш ду-кх и хилла дерг, цхьаболчу наха шайн дин дохкар бахьана долуш. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.